Friends, good morning. Anui gu channel ge haimena ze welcome tew de lei. Namai anui tarik 15, 15 August ta, anui Laisong ge nzinai stay tew da. Zai anui gu peso gu video gu du anui rang ai de lei. Na ramme Laisongme, youth club mei, council mei, he, haimena ze misui besam pei de lei. Penui ne anui ze zei ra hangge, tew ra hangge, teleu zun ze, miki sone du i ze bam ra hangge, nangnui ne anui chu teleu gai beibe ziegene, aipau video ge nangnui chu keto dam, keto besam pei kedai de lei. Namai anui tatpat rabe ngka Laisong ge la da, Laisong gene anui Kepeilo tat ku. Kepeilo hang ai lu ze, anui tourist place penui ne teleu aibe bam leine anui namai pau video teilia gu lei. Pau ziegene nangnui du leu rau ze, nangnui sui ze, kechube gene keloibe kechang pie lau ze kamai de. Yes, thank you. Hai, mena pi de lei, chi ba hangge. Ri nga ta de lei, zarang de lei. Haiya, anui riders kiang a Kepeilo hang chang da. Hey, lang. Ani gu guide pe da ni namai. Ready da he? Tige, tige. Cho. Ready ma ang ne a? Ready da. Ready da? Ready da. Bam. Tige. Ready mai. Cho, hui bai. Yum bai. Ani gu Gemini space pe da ni. Si sa da lu. Te te bam. Okay. Full support. Hang wa na kana. Ani tourist bam tare bre. Haida, ani gu bike some parking te da. Nang pu ta da ri ko. Hai da, guys. Aya, ya kiang le kam di me chi ma ko. Haida Kepeilo gu parking zone da, Kepeilo tourist spot. Isi kasang da. Ni chang lu ze. Ani bam ba, ani ba ki da. Pei mi da. Hol. Dumil Riders hangge. Ngai da, tourist bam. Kai, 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 pi tew nga ta kai. Ready me ko, ready me. Ni ku ketew na mak ta da. Phone kum tan. Te, nzai di te. So, Chen, ready ase? Ready ase. Te, se. Ka ni tourist bam ta ku da. Na re lang ba ni. Hai manang ge important notification dai da. Aige tourist wangbe leine. Penui village authority gu consultation ga design a ne tai rang ge dau ma lei che da. Zai na tourist guide bam mak design a tai ma dau ma lei che da. Anui tai rabe Hingmen Kam, Kedei Kaha, Hingmen Tia, Rani Gaidinliu Hidden Cave. Acheu lu ze kat la re. Kau zai something. Kau lam ne ani mangka tattoo kamu da, azan anui chu video ge anui teilia ge da. Ramse. Sete tumi. Hang da, na, ka. Na gu mechi ma kam pui kia, lo ka tu ta ka bam zikne. Kana video na hem na tu teilia da. Tachu da, ka ga pok lo gene tachu da ni. Manin, kum da. Tera bo, la da, de kum mi ma ka. Ai da, ki pei lo klo da. Ani klo gene tapel zela da. Hang za tourist bam. Ge do kia chai su ta he. Nui jing ko se. Okay. Smart ku ngia wang nui. Okay. Zeme Hill Riders tai right teni mi tai lak ka. Zeme Hill Riders tai right teni mi tai lak la. Tene he. Take care. Tat zela mi da. Ali ka sang da. Stream so. Ai ta, ai ta. Ai ta. Ani ke go ke di pe ko ai ta. Ko me he. Ani kang ko ta ko le a. Rum zai ma. Choi da. Tei ka sang da pu kini. Goro mi da. Oh. Oh, what a trekking day, man. Chalo. Bye bye. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Trekking bam mang i di se. Hoi, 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 hoi. Trekking bam mang i di se di. Best place. Are you enjoying, man? Yeah, I'm enjoying. That's great, that's great. I enjoy the place, man. This is the best place for adventures. Everyone should visit this place. This is one of the best spot in. We are Kanala. Te, te, te la de. Te, te la. Chalo, chalo. Nang chi pe rai to. Ma dum re. Aya, te ngeu ki da. Stream. Kaza hadu ya. First class ya de. Natural. Hadu ya. Hadu ya sa kal be. Free skate na lu pa gum nai. Bottle phu ta lai lo ne. Tui. Ibang wai. Hey. Sida. Na se. Takare na. Ada Herumzai. Welcome to Herumzai. Ai de Herumzai de lei. Ai wang gap ta zan ai ge nui sau de lei. First one de lei da. Ai gene 15 August pune celebrate te ko dan. Kai. Hang da. Ania, tare da. Si sanga. Na bia. Let's move, let's move. Cho, cho, move. Uli de, hingmen tiang kure se. Kai, na kai. Ni ma sia. Si de. Kai, si sia. Kai. Kai, ma sa sa. Ani ang re kuna. Yum go he. Ani go sa de ni. Kai, ma kai. Yum go he. Kai, si de. Sisa. Oh, nung ma. Pilon da si. Thik hai, thik hai. Herumzai he. Kai. Yum goi. Kai, kai. Nase. Herumzai se. Herumzai, kachibai dani. Aleng kami kela ri da. Ala supa aleng kami la ri. View point he. Herumzai gu view point. Thik hai. Ada, ani gu guide pe experience kasang gu da. Bro, nang zi rai be. Oh, ji ya, chang ne me. Chang ne me. Age wang me leine, pa ne guide tew bui, he. Achu lu za haimena contact tew ra. Ni le contact details le kai u. Nianglo Tourism kacheube ze. Ka tei chu dibe ziegene pa. Na peilom se ya. Penui a, peilo ga, peilo gu tourism committee le la pa kai lu la da. Wang me leine lak bi da. Haiya, hai de lei su ni. Hai de kaha da. Hai de ziemmena kaha. Kere i perai rei pa, pa kene penai. Hangke, hangke pa ku che. Pela, pela. Yes, come on. Pela. Kanggo ze lu nei lang de lei. Kanggo lu nei. Sida gorom lang de lei. Hang lang da. Hang lang da. Rest bam le, tei mi kesang view le ni. So, nga da kai, Rogers. The best place. Idi de. Nkhai ne le de. Ni go, ta su. Cho, cho. Ega oxygen pei go. Anui ngka Hingmentia, he. Hingmentia te la da. Hingmentia. Tia college su ka la da. Haimena chi ra. Apau Hingmentia bam gai na, ziemmena chu tingkui ne kelui chi lei, kacheube ze ngai mara da. Zene ngkeu tew mara. Mirai, zene ngkeu rim na mai de zene, ziemmena ramme chu kelui lui leibe. Seube ziegene, wangme leine chi ra da. Apau Hingmentia ngkeu rabe chu ga ngkeu tew mara lei, kacheube ze. Nangnui suage apau gu information kat pei gai da. Ning ka Hingmentia keu la da. Hingmentia kene. Tani pui. Mana ta, ha? Hello. Wow, waterfall! Woo! Aja ki peilo me gu tourism committee me ne. Aja maintain tew ze mpui kiram lei ze. Tei mi kesang lei, misui sang lei, be lang da. Ha. Woo! Wow! Riders! Come on! La pia mena! Wow. Soi da. Apo ga, mena visit tew ra de lei. Hingmentia de lei, ai da. Sara ga de lei. 2025. Back to come camping. 3 day, 2 night, 14, 15 and 16 August 2025. Ada na mai ni tour tab de lei. Ani Nianglo Tourism ze collaboration tour tab de lei. Ba za nang ni hai mena ze. Apo, Hingmentia visit tour rang ga ni Zeme Hill Riders lam gene. Ram chi dai gene lei. Nang ni visit tour rang lei. Nang ni ge wang lu ze. Ni du wang sa lu ze sia lei. Zera company zera lei. Wah. Woo. Photo. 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 Hello. Anui ngka Hingmentia gene hang dau da. Ngka Rani Cave, he. Rani Gaidinliu gu hidden cave mang dau da. Lu, zani. Hingmentia gene tat tat de lei. Woo! Ai, mena visit tew gara. Nangnui wangchang ai de zai na, aige pi de zai nangnui lu wangchang sing gu lei be rang da. Mi kesang de lei. Ai tha, ai tha. Ang lak ti ko da ni. No, no. Pinai, kuam pinai. Hang lak petak te ko. Woo! Wow, nice man, guys. Ho, ho, ho. Haicha. Haicha. Bye bye, Hingmentia. Wow. Kai, kai. Ani gu guide Jilang. Ho, ho. Ho. Ho, ho, ho. Ngka, rani pui gu cave me ta da. So guys, we are on our way to Rani Gaidinliu Hidden Cave. Wow, the sprinkling water is amazing. These are called the spring waters, or the rocky waters. Tui kam ma? Babilo, babilo. Pure, 100%. 100% natural. Kau kata se? Nene ka Rani pui gu sipai kam bai be kau. Okay. Rani pui gu sipai me he? Okay. Wow. Hadui rame sara ka de. It's too good, man. It's too good. This is a drinkable water. Ekdam fresh wala. More fresh than Bisleri. Yes. Aige kamai ko de mei. Oh. Okay, aige. Rani Gaidinliu me gu sipai na kambai me bam de che. Can enter here. Aige kamai ko de. Apo long ria lui de guai. Okay. Okay. Uri, pa ko da. Hi, guys. Hi. Dance, dance. था, था। ये जो केव है, हम लोग का फ्रीडम फाइटर रानी गैदीलिउ बोल के एक तो है ना, ब्रिटिश और वो लोग वो करने के लिए वो यहाँ पे छुपा था। मतलब यहाँ पे आने के लिए रास्ता दूसरा नहीं, रास्ता नहीं, सिर्फ एक जगह। तो वो बंकर में आराम है, मतलब छुपाने के लिए यहाँ पे छुपा था। ठीक है, बा। एकदम Hunter. बढ़िया, bro. This is too good, man. Bam sara ka da zang ma. Ibe. Ziemmena ne. Hagum ge. I du ge mak ting ge. Mbai di na chane pele pele da. Ai gene geu geu na pa bam ga le ko. Ui the last point. Che lu ze alia na. Yu ka be ze. Apo Rani Gaidinliu gu hidden cave ze. Yu ka be chui kat rune le ko he. Sine, ka ge ni pa chang lu la da. Ai the last point ni mei. Take care. Last ending point da. Agine pe dai na ni. The last da. Ai da Rani pui bam ting. Rani pui sipai me ramme ne. Age penui mbai zai. Bunker he. Zai re yong ko zai bam rang ge. Penui ne dang ko chileng. Ri mi ka sang. Wow. Now we there. Everyone should visit this place, man. This is the best season. Best season to visit this place. Alem, alem, alem. Da da. Nang ka anui kedei kaha mud bridge. Kedei kaha nai, ai, helim. Helim chili pi goi. Chili pi. Chini tak da. Ka riders mram da. Ai, ma nang ka da. Pai! Nui ngau mak ka. Sakalo! Chalo, chalo, nai de kai. Ka anui kedei kaha te ku da. Nkeu ze, ze club ra we. Ze club ka lu, ane kedei kaha te da. Warum kesang da. Kelo, kelo. Oh. Lak ti nei. Wah, wah. Yo, man. Sui da, ma roi bia. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Hello, hello. Zeme Hill Riders. Enjoy kar rahe ki nahi? हाँ। कर रहे ना? हाँ। ठीक है। कैसा लगा भाई? बहुत अच्छा भैया। अच्छा है ना? माइंड फ्रेश हो गया। ठीक है। वाह। Hey. Hey. To to kola. Hunter kong si sing ta sui. Hunter kong si sing ta ne. Ani, koi, koi, ne talam, oi. Ani riders mba ong ki ki ka jala da. Ka kede ka hang da. Da se. Na ka ani kede ka ha ge ki ku da. Kede ka he. Kede ka hang kang he da. ठीक है। चलो। Kede ka ta ku da. Excited? Yo! चलो, चलो। Wow! Kedei ka da ne. Nice, nice. Apa pei de he. Kedei ka he. Kena bu ne. Ai kena kedei ka de ma. Ai de pere dem pui ki ko da. Oh, ai de kedei ka de se. Ai de kedei. Ai ga lim la se. Ai dos. Ai gum la ga lim. Alim pira tus la kapai. Alim, alim. Wow. Wow, this is the bad cave. This is the bad cave. Han jaga tus la kapai, tus la. Anui nang ka, zai pelui kesangbe bam, zai hedui nchi kesang bam ne duipia ra te ku de lei. Okay. Zai aige tourist me ngwang leine, aige ne duipia lu de lei be rang ai lei, zai hedui nchi kesangbe, zai nra te ne du yu lei be in lei. Good, good, good. So tourist me leine, I'm not sure. Anui ka te kebe Hingmentia. Zai na Rani Gaidinliu Hidden Cave. Kedei kaha pi kam lu de zai na aige ne duipia rabe bam. Last ke anui duipia ga lu ze. Nangnui gu nupdui. Ka babe leine hui nchi kam ma lu ze. Nangnui kilung tat bui lei ze rang ai ze. Lami de lei, mpui a sia kesang de lei. Aige pien chu lei. Hezai chuk sang ku lei ze chu de lei. Hezai club chi mak ma ne. Ge mak penei u lei ze rang ai da. Ada gym a te gua ga ni. Gym body. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Anui di pia kam malu da, sui son da. Degum se, di se. Aya, ai gu bam ramme he. Anui Zeme kelo ge bambe anui chi mak ya. Sida, sida. O zene namai anui teilia da, haimena ncha ze, pie wang ai lau he, nangnui regret ra mak lei. Anui Zeme bamme gum re bambe he, misui dui sang da. Zai, teleu ai diak ai ramme he. Lu wan chang sa da. Chalo. Ngka anui hang da. Anui pie ramme pie kam, anui da ngka kelung hang da. Wang, wang ze anui. Suikat kedei han rei, mena. Photo kat shoot tew lu ze. Anui helak tu de lei, ze bang da. Enjoy tew mi kesang da. Anui gu tour guide chu du, misui kesang da. Te za, so ibi ta da. Apau ze kedei ha, anui ngkangme pie peu ne. Piang dege bam peu du guai. Ai ze kedei ha pe da. Okay. Songka ai ne anui lung pui te ze te bam gu de. Okay, okay. Ana apau ze. Peri du ga bam gu nan ting he. Okay. Pong pa ya che ze te bam gu de. Apau ze. Hapua ne ta kai rai gu lei ma. Zeme ta che lak. Te pe ra hing le, hapua ne ta pe kai rai lei, zeme pong pa ne sa diak sam da. Okay, okay. Apau mpui ze, zeme na ta pe hing ze bam ze. Hapua ne tat kai rai gu che lei. Hapua ne tat kai rai dezaine, ziemmename tat chu de lei. Anui ngkangme nung ga tei leu de ze da. Hello. Kedei nia ko. Ai da, kedei nia sui e. Nang kangme khung sui. Sene na bu. Bu di ko. Ale, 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 ale huang ko da. Ale, ale huang da ni. Kat du pi gim ga. Hey, kumai soi. Kumai. Apau ze, kedei ha da. President. Ni bam gai. Ni sui so. Anui ngkane aigene teleu lu ze. Anui gu namai gu trekking gu. Ane, apau gene. Kamai ra da. Oh, the coldest heaven. Sport na pi ai. Ane, mai, apau gu area gu ane loi da. Aigene trekking kamai ra da. Chala. Ha, ha. ठीक है। Welcome to Kedei Kaha Natural Mud Beach. Last ni mo ya lakam ni kuram da. Katip di map lam tak ta da. Kunung ka ngau teni, ngau teni ta kam ni da na. Lam tak ta da ni. Su lakam ni ko ha. Finishing a che ko. La rei de me ko, te ko ma rei me. Lei ra la, se ke. Kachum rei zo. Ha. Kachum rei zo lo. Kachum rei. Starting point ne ka da. Ne ko hang rei za. Service ko, easy. Chalo. Rap ka di chu. Lei ma. Sa ka te da. Sui sang da. Nang ni chu tua sang da noi. Tere da. Nai be mi sui da. Te khrei da, te khrei da. Pan re ko ta lo. Tin da nai di. Anui hangge tewsak. Teleu gai ze bamme, tinggeu gai ze bamme, nangnui haimena zu tua de lei. Anui ngka touring tew kam gai lu wang ze tak tew gu da. Chalo, chalo. Ogi sa. Hey. Tike to, tumzi lang ai lei dam sui da. Tumzi tew ma mang en rui zi. Te reu sang da. Te lei ni sang da. Leu zun na ye mi sui da. Te ta zila mi da. Council bus to gat ta ga. Pa ne pe bri niu. Aya. Ya council bus to ga ya. Am rok benai. Agum den di me ngau du wi, du kan ti la nze. A zang lu ram. Pan ta ti ku da. Ha? Hey, me kam pon nui tui dom na. Zap dom na. Me kam pon nui zap dom ya de le so. De lo le. Pe pe lo. To pen to. Nang le se. Ke la. Wa, wa, wa. Pe pe. Ai ya, na. Last ke le. Azang de upai ga sa. Wang ga. Ai ge, te ga na ga. Aye ma. Chau ne, chau ba. Na tung nai mi song. Chingkang ki te lu da, pau san tuang ne heu. Nda ting ge, ka ka tua sui kam nia ka ting le da ge. Chingkang ki te so nai, ai ka da bi ki te ku le. Te wa rei si ki ni ma, changkang ki ke bam ni ma. Happy dan pen lu so kam nai ze wa, song kai te ne le pau le, mi pau san tuang te ku le so. Okay, okay. Sudah. Ang are na. Ang ke le. Kai, kai, kai. Ka anui view point piang la da. Ha. Ha. Samai. Azlang. Ai view point da. Ai kenang ko ni kiang piang wa. Okay. Thik hai. Ha. Gael. Tap te lu view point nang dai ba da. Ndak ta da. Hau. Te mi ka sang da, te so. Ha, view point kara da. Mari ma. Ibu hang nari nai lo kuche. View point nang sang da. Siga. Sara da. Hang kere pere le. Pagi te mi ka sang. Ke so ke pasti lang. Akti ma. Akti bes. Ade. Ai ri hi kau ba. A chang za le bi. View point da de ni. Ngoi ka sang da. Hai. Ha. Ha, ba, view. What a view, man. Kane pi. Ngoi dang pa. Hangka. Chana. Kini ga se. Ha ha. Aya. Ancha. Tamenglong ru na Delhi ngau kam na ja. Nang guest house le ngau kam nai na. Oh. Oh. Guest house num stay ngau mai na. Ui, hang room pui wai. Ya. Hach. Ai, da bowling ta sia. Ba. View sara ga da. View ngoi ka sang da. Ai, mi ka sang da. Anyway, ni camp view. Camp site te gu view fine na ni. Kali. I'm gonna pia. Anui Zeme Hill Riders nai Kipeilo Youth Club ngka volleyball. Tha gu da. Duime, dui dui mangga anui gu saibe ne chang mengeu peu lei bi ze. Ngka ge ntha lam lei. Anui sai ram lei ntha na ni. Zeme Hill Riders nai Kipeilo Youth. Draw da. Ngka final match. Hata da da. Te chik sang, na ke da. Cho, cho, start, start. Thamira. Ai tha, ai tha. Thamira. Thamira, thamira. So, dubikia. Saibe kena ne dubikia ge chang ne. Di lakia ge chang na. Chipilo, Chipilo Youth Club benai Zeme Hill Red and Ball kan tabe ge. Chipilo Youth Club ne. Mi gu saibe na ni hangge chang na te de lei, Zeme Hill Riders hangge. Anui. Wangchang dai da, kelo. Thei ra bra, thei ra. Kelo pali kesang. Yo, yo. Le kam di we. Ai tha, ai tha. Pelo kelo pali kesang. Sodam, ada. One, two, start. Mui, to. Ai, run te, pusa, te, lak lo, chu, mui. Cho, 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 please, please. This one, this one. 43, 44, 45. Misui sang de lei, namai anui pi ra bam lei, nane, i kam gai lu wang dai de lei. Zai anui pau video gene ketube sam pei gai neibe. Kepeilo Tourism Committee me, zai Village Council ge bamme, leaders tew ze bam ramme, zai youth lam ge, youth ge leader tew ze bam leine ze. Nangnui anui wang gu lei ze rang aibe lu ge, nangnui ne, anui tew ra sak ra, zai anui zei rabe bam, nangnui ne teleu zun ze teleu gai bei de lei. Zai anui miki sone dui ze, anai ram ge anui bam mai de lei. Nai kat nai na lu stu anui bam mai de ge kat tu mi lungsiabe du ga lei. Zai, bam hereu de lei, zai bam temi ma lei du ga lei. Kane mi lung wangchang ze, miki sone dui ze anui bam mai lu de lei. Pau ne pau video gene nangnui ze, ketube, misuibe anui club lam ne pei gai de lei. Zai anai ram ge, tourist spot ramme, anui namai bam seruk, bam sena pie da. Ngau i kesang de lei, pi i kesang de lei. Anui Zeme ram ge, aigumbe bam la lei, be anui chî mak bam de lei. Kane anui seuwa seu bam, leuse du anui ngau chang mak che bam lu ge, namai anui tat chang ze, ngau chang aibe lu ge, anui gu life ge anui du regret ga lei. Namai anui langna langchum leuse du anui time spend tew neibe, kat tu regret ga lei. Misuibe, mi lung wangchangbe nia de lei. Pau zene anui gu viewer chang ze bam leine, nangnui du seu ze bam, kane ngau mak ze bam dizai nane, nangnui du wang ai lau. Miram ne sabe su nane, anui wangchang ze, mi ne pi chang sing gaibe, mi lung wangchangbe, chamchibe la de lei. Zai aipau ze, picnic spot ramme, tourist spot ram ze, anui ne teleube, anai ram ne teleube bam mak lei. Kane, herabachiam, yes, pe gu natural, herabachiam ram ziegene mi lung wangchang tew lei, mi lung wangchang kan tew de lei. Pau ze nangnui lei ze, wang lu ze pi lau, enjoy tew gai lau. Anui ngkeu ne ze, ketube pei gai neibe, tourist guide tew ze bamme, chu du anui ketube pei gai nei de lei. Penui ne, ngua tat perun mak ze, pe bam, zai, pe gu history ramme du, anui zu ketei zun ai beibe ziegene, anui tat ze pie perun mak ke kane peraha, rasam, anui chi lu de lei. Pau zene tourist guide tew ze bamme chu du anui misui de lei, ze pau video ne rang de lei. Zai, tourist tew ze wangme leine nangnui du nangnui lung hereu ra ga lei. Nangnui ze, tourism, Kepeilo Tourism Committee me ne, kedai ze bambe tourist guide ram du misongga la lei. Pau ne nangnui chu du ngua tat ngua wang kam mai gu lei. Pau zene, pi ra wang ramme, tourist tew ze wang ramme leine du, mâ dung mi lung reu se lau, wang ze nangnui du pi zun lu de, nangnui chu ngua tinggeu zun mai rabe kau du la lei, ze rai de lei. Zai apau video gene anui ti ze dui ze, pau video teleu ai de lei, nangnui ne kechube gene chu ze keluibe kechang pie bim ne, misui de lei, to da.